Elliot Anderson akwiye kugurwa na Manchester City kuri miliyoni 100 z'amapawundi. Dore impamvu bivugwa ko ayakwiriye. Nubwo ahazaza ha Bernardo Silva muri Manchester City hasobanutse neza, ikipe yari yamaze gutegura umugambi wo kugura Elliot Anderson, umukinnyi wo hagati muri Nottingham Forest. Anderson yageze muri Nottingham Forest avuye muri Newcastle United mu rwego rwo gufasha ikipe yakuriyemo kubahiriza amategeko agenga imikoreshereze y'imari. Icyo gihe benshi ntibari bamuzi neza, ariko byaje kugaragara ko Newcastle yari yaritse umukinnyi ukomeye. Nyuma y'umwaka wa mbere mwiza, Anderson yigaragaje cyane muri shampiyona ya 2025-2026, yakinnye imikino 50 yose hamwe, abumwe mu bakinnyi bafashije Nottingham Forest kuguma muri Premier League. Imikinire ye yatumye atoranywa n'umutoza w'Ubwongereza Thomas Tuchel, ndetse yegerejwe amahirwe yo gukina irushanwa rikomeye bwa mbere. Manchester City na Manchester United bari mu rugamba rwo kumusinyisha. Imikinire ya Anderson yatumye Manchester City na Manchester United zimwifuza cyane, gusa Manchester City yizeye ko ariyo izamwegukana. Sarah Capson, umunyamakuru ukurikirana bya hafi Nottingham Forest, yavuze ko abafana ba Forest batari bamuzi neza ubwo yasinyaga. Yagize ati abafana ba benshi ntibari bazi uwari we cyangwa icyo bashoboraga kumutekerezaho. Newcastle yamubonaga nk'impano ikomeye kandi byagaragaye ko batifuzaga kumurekura. Yakomeje avuga ko kugurwa kwe kuri miliyoni 35 z'amapawundi byabaye nk'impano kuri Forest. Byagaragaraga ko Forest yabonye umukinnyi mwiza cyane mu mwaka ushize, nibwo yazamutse cyane yinjira no mu ikipe y'igihugu y'Ubwongereza. Yanyuze mu bihe bikomeye mu buzima bwe. Uyu mukinnyi muri Mata 2026, Anderson yabuze nyina umubyara Helen wari umaze igihe arwaye. Agarutse mu kibuga yatsinze igitego mu mukino Forest yatsinzemo Sunderland ibitego 5-0 nyuma y'iminsi 2 gusa avuye gushyingura nyina. Yongeye gutsinda igitego cyafashije Forest kunganya na Newcastle United. Sarah Capson yavuze ko ibi byerekana imbaraga zo mu mutwe zidasanzwe afite. Sarah yagize ati ntabwo ari umukinnyi mwiza gusa, ahubwo ni umuntu ufite umutima ukomeye kandi ushyiraho urugero rwiza mu rwambariro. Yabashije guhangana n'impinduka nyinshi z'abatoza. Mu mwaka ushize Nottingham Forest yahinduye abatoza inshuro nyinshi. Nuno Espirito Santo ndetse na Ange Postecoglou hamwe na Sian Bichi hamwe na Victor Pereira, aba bose babaye abatoza banyuze mu ikipe ya Nottingham Forest. Nubwo habayeho izo mpinduka zose, Anderson yakomeje kwitwara neza, afata ibintu byose uko biza, yinjira mu kibuga agakora akazi ke neza cyane. Forest ishaka miliyoni 100 z'amapawundi. Nottingham Forest ivuga ko ishingiye ku mafaranga Arsenal yatanze kuri Declan Rice miliyoni 100 z'amapawundi mu kugena agaciro ka Anderson. Capson yagize ati miliyoni 100 z'amapawundi nizo nshingiro. Naramuka yitwaye neza mu gikombe cy'isi hamwe n'Ubwongereza, agaciro ke kazarushaho kuzamuka. Yongeyeho ko Forest idafite igitutu cyo kumugurisha kuko igifite amasezerano. Ese yasimbura Bernardo Silva aramutse aguzwe na Manchester City? Naramuka yerekeje muri Manchester City, Anderson ashobora guhita asimbura Bernardo Silva. Kubwa Sarah Capson yarabisobanuye neza, avuga ko akunda gusaba umupira buri gihe, ashaka
ashaka kuhabwa kugira ngo ateze imbere umukino. Akunda gufasha ikipe kugera imbere kandi ahora ashaka kuba hagati mu bikorwa byose. Yakomeje avuga ngo ni umuntu utuje kandi uvuga make ariko akunda gutsinda. Forest yifuza kugumana nawe ariko amafaranga menshi ashobora gutuma hafata umwanzuro ukomeye. Elliot Anderson yavuye kuko umukinnyi utazwi cyane aba umwe mu bakinnyi beza bo hagati muri Premier League. Manchester City imubona nk'umusimbura wa Bernardo Silva mu gihe Nottingham Forest yo yifuza ko uzamwifuza azatanga nibura miliyoni 100 z'amapawundi. Iyi ni Pacific Sport Official, ni wajye gukora subscribe ndetse na share kugira ngo ujye uwa mbere ubona amakuru yacu tubagezaho kandi yizewe yihuse. Imana ibarinde. Ciao, bye.